Dear Mr. Lonely, Dandanikan agpas ngay anak ko. Ngam aging ka ita, pulos asaan nga agparparit na dyan nakasikugkan ka. Saan yun anam namaan nga agparangday dyan, nanang? Imbagak matan kada kayo at akrut day dyan lalaki. Idi na amuan na masikugak. Kinuna na asan pa'y anak kasagana. Kat manipod imbagak amasikugak. Saanan ang nagpakita. Kan saan kumatan ang maawagan. Ay, unay kalakit ding aminan anak ko. Pagad-adalan da ka, tapno saan ka may pada ka da kami kanitatang mo nga awan adal na. Ngam sabali mo ti inaramid mo. Aklo nakadakkel abidot dayto nga inaramid ko, nanang. Ngam nalpasan, awanan maaramida. Maudi ti babawi ako nada. Anya pa'y nga rod ngay. Awan maaramidan may kanitatang mo. No saan nga awatan daytoy anapasamaken ka. Anday ko, kailangan ta si makiti dyan ko. Aga nakaksamatan na. Nanang! Tatang! Aga nakaksan! Arayatan dag! Noy, anya ti mapaspasamakan Anday ka. ko. Aga nakakadain. Uwan tatang, agsakitan ti dyan ko. Ha? Mala, itugaw mo pailaan dita. Tay nakmangkita iti pangiluganak kan ka. Tay panda ka ni di ospital. Sige tatang, saan kayo ko mangagbaybayan? Anday ko. Lalaki ti anak mo, Agnes. Ay na, kastoy gayam tirik na ti addan apo ko na. Kasla sumaranta ka makakit-kita dito'y apo ko. Kahit kumusta mo tintirik na manak. Okay, aklaan tatang. Mariknak laang akasla nakapsutak. Kasla maulawa. Mala, maturog ka pa'y nga road tap na makainan aka. Siyak pa'y laang ti makaamaw dito'y anak mo. Mala, tagawid akpay nga raud. Inak mangala ka dagiti daduma masapsapol dito ospital. Kan ilutwan ka mutain iti pagpapigsam anak kao. Nanang, ano sa inyo abantayan ti anak ko Sumurutak kinihan nga agla ko iti wagwag ijay ili. Imbag lang nga adda basit biro ko. Ngam ti agigi anak laang dito'y balay. Awan problema anak ko. Saan mo't anarigat abantayan ti anak mo o tanasingpot mo't? Agyaman ak nanang. Uray kasto'y tinagbanagak. Saan dak aginura. Tultulungan dak lata. Natural at tulungan da ka. Taanak da ka kat nga road. No kayat mo, mabalin mo pa'y nga ituloy ti agadal. Saan nanang? May isa ako ni ina. Iso asaan laangan ato'y bagik ti panunutak. Rugya akong ti agurnong para iti masakbayan ti anak ko. Uray saan ako nga agadal. Ti anak ko laangan ti yurnungak iti pagadal nanto. Talaga amatumal da iti a business ta. Manumot ngamin ti gumatang. Ado pa'y mat ngamin ti mas nang runa akasapulan ti tao. Ununang anda pa'y laang agatangan ti makan Sa bagay ngam, imbaglaangan tadamot basit kita ta. Ay, kasanuak ang makaurnong para iti anak ko. No kastoy laang ti kita ta. Agnes, awan ka di planom amang ituloy iti panagadal mo? Napukawan ti ganas ko nga agadal. Ti anak kong tulaangan ti pagadala. Kumusta nga iti amana? Saan ka di anak pakpakitakan ka? Mabutang iti obligasyon. Iso asaanan ang nagpakpakita kanya. Ay, nakasta. Single mother ka nga, Ruth. Day tangarot ti problema, friend. Maitid ko nga ta amin nakasapulan ti anak ko. No kastoy laang mati pagsapulan. No kayat mo, agabrod ta. Ha? Ni, wansang agpaiso Nanang, adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta anak. Dumakdakkelin ti anak ko. Kasano ang maipay ko amin akasapulan na. No agla ko lang ang itiwagwag ti pagsapulak. Anya ti kayat mo asawan. Kayat ko ti agabrod nanang. Anya, nay,
Basit pa'y laang ta anak mo, panawa mo. Adda kayo mat amang kita kan kuha na nanang. Sa bali laang mo't no adda ka mismo amang kita kan kuana. Nanang, diyo ka di kaya't ang makalungaw tayo mat basit. Lakayin ni tatang, ngam agtaltalon pa'y laang. No makaabrodak lakit di siya kunti makaamu iti amin akasapulan dito'y balay. Sige, sika nga rod ti makaam mo, Agnes. Tatang, aping agtrab-trabaho kayo pa'y laang iti talon. Sumardeng kayo, taamangan no agsakit kayo. Nakarkaron ton, adakdak kay ti magastos yo. Nadadangag sakita ka anak, no awan nararamidag. Kasapulan ti bagay ti trabaho. Basta saan kayo nga rod nga agbamban no, Gwen? Di nagpakadanagan anak. Ti bagim kitday ti an nadam di ta abroad. Narigat no agsakit ka. Wen, tatang, ninanang ngay, ayan na. Pinayaban daman ni ti eskwilaan. Jak amaw no anya manen ti naramid ti anak maw. Ay, unay lakit din dayeng anak ko. Nagrigat ang mabagbagaan. Amang ano si kalaing ti ururayin na, akayat na amakadwa anak. Tatang, no agawi na kasanulaangan ti biyag mi ngay nga agina. Upat atawan mo di ta abroad. San ka kadipay anak ka urnaw para iti pag-adal nantaw? Manulaang mat ngay ti sweldo ti katulong, tatang. Nagrigat ti makaurnong. Talaga ka din awan namnamakan ka, Agnes. Naibagak matan ka, nga awanen planok ama ki asawa. Umanayan kanyak ti anak ko araksak ko. Ti priority kita, ket ti makaurnong iti pagadal nanto. Tulungan ka matkada. Nulakit disong bata nak. Ibilang ko, akaspud ng anak ko, ti anak mo. Ado ti babbalasang dita. Saan asyak nga addan anak na ti pagdatunam. Ngam sikat ti kayat ko. Naibagakon, awan namnamaem kanyak, Romeo. Agnes, Ni, aday tamat gayam ti gayam ko nga urayat. Sige, panawan kan, Romeo. Oh, Hana. Agnes. Kunak man no saan mo akayo ti Romeo. Apay nga kadwa kayo. Imasidag anak isarita. Gaputan nakita ng ador uraya. Kaasimat, basted kad ka. Sapay madlaw kat agkursonada kan ka. Ay, saan ka amamatpati kadagita lalaki? Itilaang damo ang nasingpot da. No naaladan ti kayat da. Saan da kan apagan ano? Saan mat siguro nga amin alalaki? Wen matkit di. Ngam, ay, amin alalaki. Saan laang amay may sa ababa iti pakaatrakan da. Pangaasim anak, agsingsingpot ka kuma. Kanlalaingam kuma iti pagadalan nyo, ha? Abaya kasta ka mama. Abaya saan mo kaya ti agawid? Amin nakaklasek. Adda mama kan papada mapmapan iti pagadalan mi. Syakat ni Lola lang. Ay naanak ko, namin anon ngayon bagakan ka. Agsapsampulak para iti masakbayam. Tano addaak dita Pilipinas, saan nga umanay ti birok ko. Apay nga nga rod dagiti kaklasek. Adda mat iti Pilipinas dagiti parents da. Ngam umanay mo ti sapul da. Ay, adday ta ka man ako nakon. Ipilit mo manan ti ammom. Basta lalaingam ti agadal dita. Tapno saan asayang ti ipaupaw ko ang kwarta. Maawatam, ha? O sige, babayan, tani. Awan manan ti turungan ti saritaan ta, tani. Ipilit mo manan ti kayat mo. Nanang, apay anak kaawag kayo. Madama ti trabaho. Mabitlaan di panakisaritak kan ka anak ko. No maminsan, saya ato mo ti makisao iti anak mo. Nagpasugnod manen, idinalpas kayo ang agsarita. Agsangsangit manen. Apay kano akasta ka. Nanang, awan na saya at amapasamak no panuynuyan nyo iti kayat na. Anya pa lang ti sapulin na,
Kat maitid lang aruden amin akayat na. Kayat na nga agawidak kanun dita. Tapnoan niya. Ay, ubing pa'y ngamin ti anak ko. Di na maawatan. Ngam inton dumakal, maawatan naktumatlaang. Agam kasaritam latay tinasayaan. Saan ka kapagungtam adagos? Nagdagulit mat ngamin nanang. Ma-stress lang aruden ti tao dito'y gapo itirigat ti trabaho. Dagulit pa'y ti anak ko. Imbes apatib ka rin na ti pakinakam ko nga da dito'y. Isumot ti nakarkaro ang mga stress kanya. Ay, kat-an-ano sa maanak ko. Taanak mo kat nga, Rod. Sige nanang tani ado pa'y ti aramidak nga guruuray. Da kayo latan ti makaamoy ti anak ko. Talaga ka di nga awan dengdenggam ha? Apay ang nagbabadagi ti gradong. Anya ti kayat mo apagbanagan no kas na ka? Sayang laang ti pagbambanugak ditoy, no awan met sumsumrak di ta ulom kadagiti adalin nyo. Kasta kayo kit diya. Awan pa'y nasaya tapan nakisauyo kanyak. Puro kayo ungat. Amok, sana ka napatag kada kayo. Iswa kasta kayo. No saan ka napatag kanya? Sa anak ko man anag-abroad. Agrigrigatak ditoy anak ko. Tapno laang adda maipawit ko akwarta. Saan ko matagid-gid daon kada kayo dayta, mama? Ti kayat ko lang, agawid kayon, takayat kayo ama kadwa. Ay, talaga natangken ti ulong. Saan ka makauawat? Iso siguro nagbababadagi ti gradom takas na ka. Saan mo maaw-awatan ti ibagbaga ti maestram? Ay, talaga nga agkonsumisyon na kiti anak ko. Nagtangken ti ulo na. Saan ang makaaw-awan? Saanin arabrabak dayta, gayam. Manipod agad adalan ti anak mo, dayta ti problemam. Panagkunag, pagustuhan ti anak mo. Agbakasyon ka iti nabaybayag. O di ura eksuplikan tumatlaang. Saan ang mabalin ati kayat na ti masurot? Adamot dananang kantatang akadwa na. Saan mat ngagmaymaysa? Ngam umapal ka dagiti pada ng hobing. Nga adda dagiti dadakkel da akad kadwada. Ay, kalukwan day ka. Isukit di ati apalan da. Tamaitid amin akasapulan na. Kan saan nga agkurkurang ka dagiti kasapulan na. Agsasabali ti pakaragsakan ti tao, Agnes. Saan mat siguro adagita abanag wano na materyalan ti pakaragsakan ti anak mo. O, nanang. Aping imawag kayo manan. Problema manan iti anak ko, ti bagayo? Anak ko. Katagawid ka kuman. Ha? Apay, kanaping agsangsangit kayo? Awanan ti anak mo. Simborot ka na iti kaklase na napan naglangoy iti karayan, idinalpas ti klase na. Nalmas. Awanan ti anak mo, Agnes. Saan? Sana pud no day tananang. Sana mabalhin na matay ti anak ko. Agawid ka kuman, Agnes. Urayan na ka. Kanor-urayan na ka ti anak ko. Sige, nanang. Urayan da. Agawid na kita matlang. Diyos ko. Anak ko. Apay, pinanawan na. Anak ko! Nagsakit matanday ti anak pasamakan ka, anak ko. Apay, pinanawan nakmatan. Pagawanan na. No saan ko at inumpal tikin daw mo. No amok la kumakas ti gayam ti pagpanagam. Nagawit ako la kuman. Tapno nakadua ka pa itinabayag. Nagsakit nga awatan. Kasladyak maglon nga awan kan.
Saan ka man lamang kasawitan tatakon? Sorry, anak ko. Nasa dinumandayan mo ito. Sabay kumata na ragsakan. Kat pakawanan na no nabaybayan ka. Dati masakbayam ti pampanunod. Anak ko! Ita, taday tabunan ti anak mo. Anya ngay ti desisyon mo, Agnes. Agsabli akmat lang ijabrot nanang. Kasla ad-adda amaliday anak. No adak lang dito eh. Adakan ka day ta anak. No iso ti amom ang makapalagan kan ka. Uray awanan ti anak ko ngayon onongak. Agsabli aklat ta. Takas lang mapagtitak iti kapapanunot dito eh. Nagrigat nanang. Nagrigat ti mangrugi manan. Yak amo, no kasanuak amang rugi manan. Agkararag kalhaang anak ko. Saan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ka? Amok akabailam alabanan day taapan nubok asimang bahikan ka. Dear Mr. Longley, Oops! Tong-its! Talaga nagswerte ka! Swerte talaga! Nala, taya-taya manon! Awanin pagtayak. Amangan lumabalin apa utangan lakpay laang. Tapno makasubutak Estela. Anya, pautangan ka iti pang subot mo mutlaang iti inabak ko? Ay, naawan pagtayam, tumakder ka ditan, kasumublat mo ti daduma. Makamalas ti kasta. Anya mo ti kastuyan, naabak man da taon. Oh, asino ti sumublat ita? Awanan pagtaya ni Megan. Ala, darasam ti tumakder ditan, kat sayang ti oras. Mumalam manon. Nalastog ka, gaputa mga abak ka. Ha, saan lang amay may sa ti aldaw? Tandaan am dayta. Nagkapamanan katrabiin. Umpay lang naluto ang masida. Itay da ka pa ingor orayan. Ay, pasensya kan lakay. Agsuswerte ak namin itay di sugalan. Sana bale, ada barbecue. Iso day tuyan ti sidaan tayo. Agidasar kan ta mabisina kon. Ay bamutan na kita anak mo. Nakaturog dan iti ka uuray kong ka. Buwan lakay, mabit lang nga rod. Saan ka manan nga mapan makitong 8? Bakit? Umay ka di umatatulungan na. Tado ti maarami di jay. Kasta ka di? Ngam sayang mo't, amangan no mga bakak. Panagrik na kat agswerte ak manan ita. Sayang di mapangabakak. Kasya nakmut Tulungan nakmut iti ubrak. Tapno daras malpas ti daldalosak nga uma. Tamulaan tayon. Ti daras mo ngarod nga pan mangilakaw no at dadagiti natang amay mula. Alawanan, tapnaawan may bagbagam kanyak, lakay. Mala, dalusom dagiti root iti naaradaw. Mula aktulatan. Wan, agarado ka lang taditan, tasya akong ti makaamo ditoy. Ano na nga tayo ti aramido, tapno makaliklikak iti paparamid nila kay ko. Ay, makatungtong itaw. Agagatulan nagiti dakulap ko. Ay, amukon. Kunyari, bagak anasakit ti tiyan ko. Anay, lakay. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Okay, nakinkinan mo ya. Agpada tala ang matikinan. Ay, nagsakit na talaga. Ano da na ikontra? Alang arod, pag-awit kan, tasya ka di makamu dito. Pasensya ka na. Talaga, Jack, may turan ti sakit ti tiyan ko. Anay ko. Kita mo ang daaga sa para sakit ti tiyan ijay. At tumar ka. At di mo kat anusan ti sakit ti tiyan mo. Uwan, siya akong ti makamo. Sige, panawan ka pa nga rod. Ay, makatong itak matlangan. Pasensya kan lakay no nagpambarak. Sana bale, no mga bakak,
Igatangan kalangan iti naimas asidaam. Agpalas ako, kamapana kong makitong it. Ay, marikrik na ka, nga agswerte akmanan ita. Awan mo't ninanang mo dito'y balay. Napanan na. Diyak mo, tatang. Diyak mo't nasangputan dito'y balay. Kinunana na sakit ti tiyan na iso a pinagawid ko. Hanggang pimanaw gaya. Amangan no napan manan nakitong it. Ay una yan ti inang. Di na may kat dahil bisyo na. Anyaman nga tanga oras amang anda taon nga nukas ta. Nakaluto ako nitiin na po eh. Ngamawan mo't mailuto si daan. Urayan ta ni nanang mo. Bara nga dahil sangput na si daan. Malas. Naipos amin ang nangabakak iti kalman. Uray po unak, naipos. Ay, malas na talaga. Kunak pa'y nagswerte ang ita. Oh, apay atin makder ka matan ni Stella. Awan ka di matan pagtayam. Huwan nga rod. Agmalas akmat. Naibusan dyan ang abakak iti kalman. Agraman po unak. Talaga akas tati sugal. Kukwak mat itati swerte. Pautangan ka kumaiti po unam ngam dinak mat pinautangan iti kalman. Sa anak mat nga umutang kat. Talaga nga gawid akon. Tama no, or urayon na kon ti asawa. Sige, panawan kayon. Awan kay maigatang kun iti sidaan mi. Dumagasa kon dita istor ti karuba. Umutang akpay lang iti sardinas asidaan mi. Naimbag ta simbangput kan. Kunak man o kunam anasakit ti tiyan mo. Apay nga rod arimwar ka pailaeng. Napanam nga eh. Napanak nga rod nagdiskitar iti maigatang iti sidaon. Awan mo't na diskitarak. Iso nga imutang akpay lang iti sardinas adi ta istor ti karuba. Sana bale, tayo bigat. Bayadan ni tinang tayo dua kalding. Imbag lang inutang maigat-gatang iti kasapulan tito'y balay. Kayan kasapulan, nagiti anak ta. Wanla kay, nasayaat mo tadagayam kwarta nga urayam. Talaga nga awanon kwarta nga igama. Adto yung ti kwarta bakit? Ika makichinda. Gumatang kay ti masapsapol dito balay. Nasayaat nga rod lakay. Ay, wad gayam, anya ti kayat mo agata kasidata yo inton aldaw. Kukod ko mati baboy ta makasabsabawak. Namayagan na di tayo nagsidsida iti kukod ti baboy. Ala nga rod lakay. Agpalusak laeng, tama pa na kon makitsenda. Ala, tayo lang idyo ma. Madama ti mulak iti kamuti kan ube. Eksakto lakay. No agawid ka, addanton na imas asidaem. Apay nga di magasak pa ilamin ang kitong it. Naaba kung di kagudwa ti bayat ti kaldi. Mapanakit din makitsenda. Ama ano maibos pa iti igam ko. Jaklam mo no. Anya ti iba na kanya ti asawa. No maipaabak ko amin na ito. Oh, papanamon nga Stella. Pumanaw ka matan. Mapanak pa'y makitsenda. Taur-urayon nila kay kuti isang pot ko amasida. Malangarod, agsublikan tumanan na. Ala, umay kayo manganan. Nakaidasara kon. Wow! Naghimas magtanti si datayo ita, nanang. Kukod ti baboy. Pwede na, tabinayadan ta kami ng dua kalding tayo. Ala, sumango kayo nga rudon, tamangan tayon. Ditakan nga agtugaw, anak. Lakay, ada ka di matrabaho ije umaita. Awan ta nakamula kon. Urayin manin adumakkel dagitoy na imula. Sakbay amapan gaikan. Sige, nasayaat nga rod no kasta, lakay. Sa dino ti papa na, Miss Stella, anak. Mapanak lagpasyar di tabalay da Megan, tatang. Anya nga agpasyar. Mapanak makitong 8 ko namkit di Madamdamag ko pigsa ka no makitong 8. Hoy, agbalbaliw kan. Nasingpet ti asawam. Si kamatan nga asawan at isugadora. Sa anak amapan makisugal, kunak manen tatang. Sige, parawan kayo pa. Nanang, bumawatak man iti kwarta. At babayadan ije pagadalan. Manuti ka sa pulam, anak. 500. Bayam, taagdis kitarak. Ha? Naibuson tinaglakwan tayo iti kaldeng? Saan mo pigpigsan tangiwat mo? Ang mga numangag ni tatang mo. Nangipanan nyo nga iti kwarta?
Saan mo nga ibagbaga ka ni tatang mo, ibusan ti kwarta, ha? Stella! Stella! Ha? Lakay? Nangipa namin tinaglakwan ti kalden. Ha? Sing-singi rin dak iji istor ta nagdakkel gayam ti utang mo. Saan mo baybayadan? Lakay, pasensyakan kan pakawanan na ko mga naisugal ko tinaglakwan iti kalding. Anyat ko, nom! Anay ko, sorry talaga, Lakay. Hawa na talaga ti pagbalbaliwan. Bugbugan ka man langin! Tatang, gusto ko man! Di ka makidyang iti Raki. Tay kak iti pagnakman to'y nalaing nga inam! Husto, Lakay! Husto! Nanang, tiniliwdag iti pulis ni tatang. Kasano itan? Mabalod ka din ni tatang. Talaga mabalod. Taindarom ko kat nga rod. Anya? Kasano tayo nga ruditan, nanang? Basol yumat ngamin. Apay nga isugal yu tinaglakwan tayo iti kalding. Nagkamaliak. Ngam saan mo tamasapol adang ranak? Kasano no napatay nak? Mabutol nga kun kanitatang mo. Isa na sa isaya at laangan nga agyan iji kulungan. Ha? Ang kasano nga rudan nga nanang? Awanan ni tatang agtrabaho. Di nakpay damdamagan may papaniti day ta anak. Nagulo ti panunot ko. Diyak amunuan niya ti aramidak. Anya nga'y tinagbanagan yu ita. Binagbagaan ka may ngemsan ka adim ng kanyak. Anya nga'y ita. Sorry, tatang. Ngam alangan mo't apalabsak latan ti inaramid na kanyak. Kurang langan ang mapatay nak ti asawak. Ket napunuan nga tamit, ah. Ama nga, no nagsip nga ti panagkita na, isuan na bugbog na ka. Natangken tumat ti ulom. Anya nga tatirumbang nga aramidak, tatang. Kaya tingka kasarita ti asawam, ah. Saan? Diyak kayat. Nasakit pa lang, tinakam ko iti naramid na kanyak. Ay, kat makaammo ka nga rod, ah. Total, saan mo mat nga ammo ti mabagbagaan? Nakakaasin ti biyag tayo, nanang. Sa anak pa yun anak ka-enroll. Tawan mat kwarta tayo ang maigatang kadagiti masapsapol ko. Ano sampay lang ti saan asumurok itatawan, anak. Makanay lang ay gatgatang ko iti para kaan tayo ti matbat gada ka makitang tangdan. Kaduan kayo latang arodan ang makitangdan. Idulin ko ti tangdan ko. Tapno makaurnungak. Tapno addan to sarak. Inton sumaruno pa nagsasarak. Pasensya ka pala kumaanak. Agan-anos ka pailaang. Nanang, kumusta mat nga tan ni tatang? Kasla jak pa'y kayat akasao. Jak amo no anya ti ibagak kan kuana. Kan jak amo. Ama ano agong ungot pailaang kanyak. Mapantayo ko masarong kara, nanang. Amang ano nakakaasin ijay. Saan pa'y nga ita, anak? Saan na bale? Saan na baybayan ni apong mo? Sigurado amap mapanasarsarong karan ni tatang mo iji pagbaludan. Da kayo mo't nanang. Apay anak kaumay kayo? Maya, kaimbaon nak ti asawam. Ha? Agpakpakaasi. Ayatras mon, ti darom mo. Taag kariasanan nga ulitan, ti inaramid na. Kwa, nanang. Agpakpakaasi ti asawam. Narigat ka no ti biyag iti pagbaludan. Iso pa nga asim ta pakawan mo ti anak ko. Uray ta damot basol mo. Saan lang mat nga iso tinagbasol? Mapan mo kumamot bisitaan. Taur-urayan na ti panang bisitam kenkwana. Naimbag, tayo may nakmat labi ni Sita, Stella. Pangasim ko na. Iatras mo ko man ti dimandam. Ikarik, jakon ulitin ti naramit ko kang ka. Kwa? Maasik ako mamot kanyak. Uwan gayam. Kumusta ti anak ta? Nagsardong pala ang agadal. Saan anak ka-enroll? Tawan mo't maigatang ko kadagiti usaran na iti pagadalan. Umanugot kang aminayin ay atras ti dimanda. Tapno matulungan kayo. Ikarik, saan ka nakapkabilan? Sige.
Iatras ko nga rodon ti demandakan ka. Anto yung tinaglakwa kadagiti mula ta, bakit? Ha? Ipaigam mo kanyak dahi ti akwarta, lakay? Amo ka na bayag mo ngayon sardeng tisugan. Amumot nga tantirigat ti agsapol iti kwarta. Iso apat check, adi mo na isugal dahi ta. Agpaisot ako nam lakay. Idada ka iti pagbaludan. Kumporme ti pakitang tangdana. Tapno saan kami laang nga agbisin ka dagiti anak ta. Kang runaan ti amin. Saan kon nga isugal da ito eh. Tamabuto nga amadang ranak manin. Pasensya kan bakit? Naaramin ko tikas jay. Gaputa nagsip nga ti panagkitak iti daydi ka nito. Ang agbababawi ako. Iti daydi ang naramid ko. Ada diti istorya imanggugyan iti basit lain ibidot, iti saan inapatay ipanagpili, weno iti may sa ikararad isaan tayo'y dinandid. Nem enton mapalabas ti tiempo, data basit ibidat ket agbalin as sugat inaridat na adasan. Kasta tinapasama ka daad nas kinastala, dua ibabay inagayat iti pamilyada, nem iti na dumaduma iwadas, nakalimuta, ti pudno nga ayat ket saan lain imaipakita babaen iti kwarta, panakabanog weno kari. Masapul imaipakita data iti presensa, panagdindid, ken panagbalbaliw sakbay inaladaw hunay. Ni adnas ket misa iba basit pay ibabay idinabuntis isuna. Adda pay kumati padadal na ken dagiti arapaap na, ken adda tinamnama dagiti nadanak na imakalpas isuna tapno na saysaya ti masakbayanat. Niyam idinaamuan ti lalaki na adda anak da, kinunana na saan pay isuna inakasadanat. Kalpasana, kasla asok inapukaw iti anin, saanan ay nagpakita kan saanan inantad iti tulong. Ay no panunutan tayo, kasano kabigat data para iti may sa ibabay, ikasla ubin payment line. At dati bain, buten, ken panakabulat ti arapaat, nem iti na amin data, at dati ubin na awan ti basuna. Dagiti nadanap ni Agnes tinadakdar iti abay na. Nasaptan tinananata impadarup na adadal ti anak natapno saan mapasamak ken kuha na tirigat napadasanda. Niyam ulay kasta saan da binaybayan isuna. Idi tiyempo ti panaganap nagdadalas da inanipapan ken kuha na iti ospital. Ket idi na yanak ti may sa ilalaki, ti ununan marikna ni Agnes ket baroen na namat. Inaplo na ti ubin na ikasla dito iti maudi eraso na tapno bumawon. Kinunana iti badina, uri sa anakon ay makasubli iti padadal, isuti padadalit. Uri sa anakon ay makagunod iti arapako, isuti arapaapet. Napinta si kari saan kadi? Nemno daduma, ti ayat ikayat tayo maipakita ket nabalin imarit nati sa bali, ikas pa nakabaybay ano saan tayo eden dyan ti pudno ikasapulanat. Idi dumakel basit ti anak na, nakita na ni Agnes saan na umanay ti basit imatyad na. Nasapul ti makan bado adas ken padadalan. Ti suma idi addagayam na imapan iti ablod, nagdasislo ni Agnes na umalis. Nasakit ti pananpanaw na, dim kinunana para metlaen data iti anak na. Daditi lolo ken lola tinanaywan iti ubin, bayat ni Agnes ket nagtrabaho iti sa bali ipadilian, adayo iti balay ken ayub ti anak na. Adda pay ni Romeo nanipakita iti napudno ipanagayat ken kuana. Kinunana ikayat na ipakiasawaan ni Agnes, tulungan isuna, ken ibilan ti ubin ikas bukod na. Nem saanan inagdalat ni Agnes iti lalaki. Ti imuna ilalaki ket pinanawa na isuna iti tiempo, ikasapula na unay, isuma insarden na ti lalasunda ken impamaysana ti amin ipigsa iti anak na. Nem kabayatan na trabaho isuna iti ablod, ti anak na ket saan lain ikasapulan ti kwarta. Kasapulan na tinananat. Idi agsasalitada iti talapuno, saan regalo wano baro at sapatos tikid daw ti ubin. Kayat nalain na adawid tinanan na, tapno adda makikatawakan kuana, adda mandinid iti problema ti eskwela, ken adda makarakop ken kuana no narigat ti aldawnat. Niyam ni Agnes, dapu iti banog puya, ken danag iti trabaho, saan na inaawatan ti pudno ay sasaw ti anak na. Idi bimabadag iti grado ti ubin, nagumet isuna. Kinunana isayan ti amin panakabanog na no saan mangadal inalain ti anak na. Kinunana kaawan kumati ko na nata amin ikasapulanat ket maipawit na. Niyam dito'y papadayam na panunot tayo at dadagiti kasapulan saan madatan iti kwarta. Saan masupatan ti ayat iti remittance ken saan mapunas ti panakaiyu babaen iti baro ibado.
Ti lola tinambalakad ken adnas na masapul sa andain imanbada no dikit nandindid. Niyam napno ti ulo ni adnas iti problema, ket impadarup na ipanagpasawailan ti aaramidan ti anak na. Adinda iti may sanaal daw, kalpasan ti klasay, napan ti ubin iti karayan ikadua na daditi dadayan na. Nabalin ni kayat nalain na agpalin at, wano malipatan tila dinit na. Niyam ay di sumrek isuna iti danum, saanan inakarwaran. Naumes ti anak ni Adnas. Idi umawad tinanan na saan pa'y ikayat ipesya ni Adnas ti damad. Kinunana na ulayan na ti anak na adawid isuna na saan ko maipudno. Nam ti kinapudno kat saan makapadtaway. Ti ubin inanmululay iti panadsubli tinananakad saanan makaulay. Idi dimting ni Agnes ti nalakop na kat saanan nabara ibadi no diket may sa inapalamis ikinapudno. Nanikis isuna nanawag iti anak na ken nagpapakaasi bumamon. Anak ko, nagtrabaho para kan ka. Apay ipinanawanak. Niyam iti kong danti puso na, amo na ti kapaitan, at dati kwartain na ono, niyam awanan ti anak padastuan. At dati masakbayan ni sinagana, niyam awanan ti tao, makadanon iti dayta masakbayan. Ti amin ni kayat na naibada naladawan. Kit kabayatan ini Adnas ket napukawan iti anapda po iti distansya ken naladaw ipanakaawat, at damet ni Astela idandani mapukawan iti si bubukal ipamilyana da po iti sugal. Nangrudi data iti tungits, iti katawa, baset ay pusta, ken iti pananibada yi may sapaylain. Nem ti may saket nagbalin ay dua, ti dua ket nagbalin na inaldaw, ken ti inaldaw ket nagbalin ipanakailunod. Imbes itumulong iti asawa iti talon, agaramid ni Astela iti pamaran. Kunana na agsakit iti anatap no makapan makasugal. Imbes imanisada na iti makanda diti anak na, maibus ti oras na iti namisaan titong its. No makabak, ipadarup na iswerte isuna. No maabak, umutan isuna tapno makasubli. Kasta ti biso, ipaawat na ken ka mabalin mo sublian tinapukaw, niyam iti tunggal panagsubli, at dapay timapukaw mo isaanan may bali. At dadaditi aldaw maawan makaniti balay. Masapul pa'y na umutan ni Astela iti sardinas iti baset ay tindaan. Ti asawa na ket at trabaho iti talon, at mula iti kamut ken ubi, ken ululayan na ti ani. Niyam ti kwarta para kuma iti balay ket may sugal. Adinda iti kwarta nagtaudan iti panaglako iti kalding, na para kuma iti utan ken padadaldag iti anak, ket inyad namanan iti sugalan. Idi kinid daw ti anak na ti 5 dasut para iti eskwela, awanan ti maytad na. Ay no adda pasamak mangrugit iti puso ti may sa inaganak, dayta ti panangkita iti anak, it kayat na adadalnem saan makastrek dapo iti bidot ti mismo inadanak na. Idi na amuan ti asawa ni Astela na isugal ti kwarta iti kaldin, nagbulat ti putat na. Saanan nakontro ti bagina, ket pinubog na ni Astela adindadanda ni mapatay. Saan ilason ti sugal tapno masaptan ti babay, ken saan met alason ti puntot tapno aramidan ti kinadawal. Iti may saikan nito, dua bidat tinadbanda, ti diso ni Astela ken ti puntot ti asawana. Ti resulta, narba ti balayda. Ti asawa ket tinilu dagiti polis, dagiti anak ket nagpatinda iti buteng, ken ni Astela ket nabati nasugatan iti badi ken konsyensya. Idi adda ti anak na isaan makaenloy, idi awan ti adtrabaho iti talon, ken idi awan ti ama iti balay, idi nain nakita ni Astela ti kinadakel ti dates pinagtungpalan ti tungits. Nem dito'y nagdumada dagiti istorya. Ken Agnes, ti panakaawat ket dimten idi saanan, mabalin maisubli ti anak na. Ken Astela, ti panakaawat ket dimten kabayatan na adda pay ti gundaway. Napan isuna iti nakabaludan ti asawana. Nanpakawan, naniyawat iti kinapakumbaba, ken inaplo na ti bidud na. Ti asawana met ket nagbabawi iti panandanglan ken kuana. Saan inapaldas ti panakadas ti sugatda, niyam nangrudi dayta iti may sa inapudno ay kari, saanan makasudal ni Astela. Inatras na ti kaso, saan daputa nalipatan ti nasakit napasamak, no dikit daputa pinilida, idua mangrudi manan para iti anakda. Manipod idi, tinuluman ni Astela ti asawa iti talon, nagsapul iti trabaho, ken inudnos na ti tunggal piso para iti makanken padadaldag iti anak. Saanan nakasagana ti labi para iti tungits, nakasagana itan para iti pamilya. Ket dito'y tinasakit nam napatay ibilin dagiti duang a istorya. Ni Agnes ket nagtrabaho tapno maited ti amin, niyam nalipatan edad duma, ti anak ket saan na agkid daw iti amin, agkid daw laeng iti nanamna.
Ni Estela ket sinurot na ti basit elag o ti sugal adinda idandani na iwara ti amin ipudno igemen na. May sa tinawadan iti gundaway, may sa met tinaikan pa iti maudid gundaway. Isuha no adda anak kayat makisaw kada tayo, denggen tayo. No adda asaway na banog kitaan tayo. No adda biso ay manglugi mangala iti oras, kwarta, kintan na ti balay, saddenan tayo sakbay, data ti mangala iti amin. Tati pamilya kat saan ikas la sudal imabalin as sublian no maabak, kinti tiempo kat saan ikas la kwarta imabalin ay bilukan nanan. Ayatan tayo dagiti tatao tayo ita, bayat na adda payda, bayat imabalin pay imaibagati pakawanan bayat imabalin pay imaisubati pakawanan ka, ken bayat imabalin pay na agbalbaliw ti istorya sakbay na agbalin iladinit asanan imonos.